Imigcobo, uncumo kunye nochulumanco belubhalwe ezimbusweni zolutsha oludlala ezemidlalo eGqeberha nobeludibene kumzobugcisa eSouth End ukuyokwamkela izihlangu zokudlala. Ezi zihlangu ibizizipho ezize ngentsebenziswano phakathi kweCommunity Trust, iDiscovery Vitality, iAfrica Tikkun kwakunye nesebe lezemidlalo. Phakathi kolulutsha bekukho negqiyazana elineminyaka eli-17 ubudala uOkuhle Xhalabile wakwilokishi Joe Slovo nothi uncedakele ukufumana izihlangu zokudlala. I'm so grateful that sinikwe izihlangu because ngezi zihlangu siyazisebenzisa kwisport since singabantu abahlala kwi-community yabo, so sineziport esizidlalayo njenge-netball ne-soccer nendoni. So ngezi tekisi sifumane apha sizawukwazi ukujima ngazo i-netball and sidlale ngazo. Ukuba nezi zihlangu it means that I can get to any sport and isifuna usidlala yabo, and ke ngoku I don't have to worry that funeke abazali bam bandithengele izihlangu ukuze ndidlale netball, because most of the time abazali abafuna abantwana balentuze bajoin isport because they cannot afford ukuthenga izihlangu for abantwana babo. So with these shoes I think that it will be easy for me to join any sport I want, and then ke ngoku ndizingazosokolisa nabazali bam. Yena uTinashe Soni oneminyaka eli-19 waseWestering nothi uthanda kakhulu umdlalo wombhoxo, uthi esi sipho siza kumenza azinikele ngakumbi kwezemidlalo. Uthi ezemidlalo uzithandela ukuba zinefuthe lokubhekelisa ulutsha kwizinto ezigwenxa. I came here expecting some normal shoes and I got shoes that I actually wanted, so I'm very grateful for this. Thank you to the museum so much for this. Before I got these shoes, I wasn't really as active because I didn't have running shoes. So these are going to help me a lot for our tour coming up, because we are going on a tour, and these are going to help me get fit in time for the tour. I think from my side, I know a lot of people that have stopped doing drugs because of sports, because it gives more opportunities. When you do drugs, you don't really get opportunities you just go down a wrong path. So my motivation is do something, run, play some sports, play rugby, and I trust and the opportunities will come to you. Ugqirha Karen Johnson ophuma kwaDiscovery Vitality neze neliphulo le-Give to More nenjongo yalo ikususa imiqobo endleleni yamaphupha abantu abafuna ukudlala ezemidlalo. Uthi baliqaleli iphulo emva kokufumanisa ukuba baninzi abantu abafuna ukunakekela imizimba yabo ngokuzilolonga. Uthi ukungabi nazihlangu zokudlala ngezinye zezinto ezithi zibathintele ekuthatheni inxaxheba kwezemidlalo. So we're here today as one of the milestones in our campaign called Vitality Give to Move, and the idea is that we believe as Vitality in good health. We believe in physical activity, and physical activity is really important for everybody to do. But we realize that while our members participate in physical activity and they measure their workouts, not everybody has the ability to do that, because sometimes the barrier is that they don't have shoes. So we, with the Minister of Sports, Art and Culture, launched this campaign in February, where we wanted to collect shoes and be able to give them to people so that they too can have the gift of movement. And we are here today to give away some of those shoes. uSelvin Willis ophuma kwi-Community Trust nebiququzelela lo msitho uyalincoma elinyathelo. It's something that really is catalytic, because it makes a difference in so many ways. It gives the youth, and especially those that are deserving of these shoes, a privilege to go the extra mile, to walk a different route, dream a different dream. And this is just an enablement for us as a community, just to make sure that we support these youth, support the ones that are really going to be the future for our country. And this is the reason why we are here, just to make a difference. Abaququzeleli kunye nabaxhasi bathi Give to Move nethe yaqokelela izihlangu ezisebenzileyo ezingama-250 ithiza kuqhubeka nokuxhasa ulutsha loMzantsi Afrika. Kwiindaba ze-MPK TV, ndingusisipho Mdiki, ndiseGqeberha.